Olá! Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, karik iha krítika no sujestaun ruma, no keta haluha subscribe, no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada! Ha'u-nia saudasaun ba maluk haree-na'in no rona-na'in husi GMN nian rádiu ho televizaun. Hamutuk fali ho ha'u Padre Domingos Soares, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 288. Ne'ebé ita tama iha ita halo ita-nia reflesaun kona-ba domingu 15, tempu komún nian. Ne'ebé ita bazeia ba leitura sira husi domingu ne'e, hodi liuliu ita rona lai Evanjellu São Marcos ne'ebé maka sai husi kapítulu 6, versíkulu 7 to'o 13. Ho hakmatek ita rona lai Maromak nia liafuan ne'e. Nia bolu sira 12 hodi haruka sira na'in rua-rua, no haraik mós ba sira kbiit atu ukun espíritu fo'er sira. Nia haruka sira lori de'it iha dalan ai-tonka ida. Labele lori bukae-kohe, ka doit iha futu-kabun. Sira bele uza sandálias, maibé labele lori hatais tahan rua. Nia dehan ba sira: Tama tiha iha uma ida, horik iha ne'ebá to'o imi fila. Fatin ruma la simu ela rona imi karik, sai tiha husi ne'ebá hodi liki rai-rahun husi imi-nia ain nu'udar sasin hasoru sira. Sira sai ba daudaun hodi hanorin atu hakribi sala. Sira duni sai diabu barak no kose-mina ba ema moras barak hodi halo sira hetan isin-di'ak. Lia Maksoin. Ha'u akompaña nafatin liturjia dominikál. Ita iha semana kotuk ita rona husi Evanjellu ne'ebé dehan katak Jesus lamenta hodi dehan iha de'it nia rain ho ninia uma laran rasik, nia ema sira rasik, maka profeta la folin. Ida-ne'e iha kontinuasaun mai husi epizódiu ida ne'ebé ita rona iha domingu tolu ka haat liubá, ne'ebé Jesus mai besik nafatin ita, la'o iha ita-nia ró, hodi rezolve ita-nia susar, ita-nia terus sira. Iha semana rua liubá ita bele hanoin liga uitoan ba Jesus ne'ebé maka hapara anin boot ho laloran boot ne'ebé mai tenta ita, ataka ita kona-ba ita-nia isin-lolon. Iha semana kotuk ita bele hanoin kona-ba laloran boot ho anin boot ne'ebé mai asalta ita, ataka ita, tenta ita, liuliu kona-ba ita-nia laran, kona-ba ita-nia domin. Entaun ita tama iha semana ida-ne'e, liuliu ita hanoin kona-ba ita-nia klamar. Ita hanoin iha leitura sira domingu ida-ne'e ninian, ne'ebé ko'alia dehan katak ita ema, primeira leitura dehan ita ema ne'e Maromak mak halo ita moris. Ita la folin. Nia mak hili ita, nia mak halo ita mai iha mundu ida-ne'e, husi ita-nia família, husi ita-nia inan-aman sira. I mai iha mundu ne'e atu ita bele kontinua ita-nia knaar ne'ebé maka profeta ninian. Ho mós ita ne'ebé maka hakarak atu buka dalan ba moris rohan-laek, maka Jesus Kristu mai. Segunda leitura ko'alia kona-ba Jesus Kristu ne'ebé maka fó an tomak ba ita. Mai atu bele salva duni ita. Tanba buat ne'ebé maka ita-nia realidade ne'e maka ita mai husi rai-rahun. Entaun iha Evanjellu ne'e ne'ebé maka Jesus hili nia eskolante 72 hodi haruka sira ba fatin-fatin, sira na'in 12 maka hanesan apóstolu, maibé nia hili tan sira seluk hodi haruka sira ba hotu. Bá hodi fó kedas ona orientasaun. Labele lori hatais barak, labele lori buat oioin, labele lori osan, labele lori. Ne'e katak bá hodi Maromak ninia grasa. Bá nu'udar profeta. Maibé depois nia dehan mós, se bá imi bá hela iha fatin ne'ebé mak ema fó fatin ba imi. Maibé se bá fatin ruma mak ema la simu imi, liki rai-rahun ba sira, hanesan sasin. Ita haree ne'e liafuan ne'ebé todan tebetebes. Maibé Maromak ne'ebé hadomi tebetebes ita, nia lakohi atu ko'alia buat hanesan mamar de'it ka, ou ko'alia buat ne'ebé la klaru. Nia hakarak ko'alia momoos. Buat ne'ebé ita bele hetan, nia hatete sai kedas. Atu nune'e ita labele husik ita-nia an la'o hodi fiar tun fiar sa'e. Entaun, hanoin kona-ba ita-nia klamar, ita ema folin ne'e tanba ita iha klamar, ita mós iha fuan lalatak Maromak nian ho espíritu klamar. Ita hatene katak Maromak halo ita moris mai ne'e husi rai-rahun. I bainhira maka ita hala'o ita-nia moris iha rai monu ba sala, ita fila fali ba rai-rahun. Liafuan ne'ebé ita rona iha kuarta-feira ahi-kdesan nian. Ó ema mai husi rai, ó sei fila fali ba rai. Ida-ne'e mós tanba bainhira ita monu, Adão ho Eva monu, malisa ne'ebé bá samea, ne'ebé reprezenta oan sira, mak ó sei dolar hodi han rai-rahun iha ó-nia moris tomak. Katak rai-rahun ne'e ba ita sei iha sentidu ne'ebé mak dehan katak ita bele fila fali ba kotuk, ita bele dehan katak ita la folin, maibé mós Jesus Kristu mai ho ninia liafuan hakarak atu salva fali ita. Rai-rahun la'ós de'it hanesan malisan, maibé liga mós ba Eukaristia. Óstia husi trigu ne'ebé uut, atu bele halo ita bele moris fila fali. Entaun, mak bainhira ita bele hanoin kona-ba Maromak ninia domin ne'ebé halo ita bele moris hi'as no moris ba nafatin, ho Jesus Kristu ne'ebé fó an tomak ba ita, ita han rai-rahun ne'ebé mai husi Jesus Kristu, ita moris fila fali. Entaun ita haree katak Jesus ne'ebé mak mai hola isin ida iha ita, ho Maria ne'ebé maka nu'udar Maromak nia inan, maibé ema hanesan mós ita. Maibé tanba grasa Maromak ninian, Jesus tanba Maromak nia Oan, ne'ebé nia isin nakfilak sa'e hotu ba lalehan. Ita na'in-feto mós hanesan nia isin la hela, la hetan, la dodok. Ne'e tanba Maromak hakarak atu salva duni ita. Ne'e duni ita-nia forsa klamar ninian, forsa mai husi Maromak ne'ebé fó husi ita-nia klamar. Bainhira mak nia maka ukun ita, domina ita, ita-nia moris loroloron ninian, ita salva ita-nia isin, ita-nia isin sai isin ne'ebé gloriozu. Entaun mak iha semana ida-ne'e ita reflete hodi hanoin didi'ak, ita isin-lolon Maromak fó ba ita para haloot Maromak. Imi la hatene katak imi-nia isin-lolon mak hanesan kadunan Espíritu Santu ninian. Entaun, oinsá mak ita bele halulik ita-nia isin-lolon ne'e, hodi salva ita-nia klamar, hodi rona liután ba klamar. Tanba ita-nia klamar maka sei fila fali ba Maromak bainhira ita mate. Ita-nia isin-lolon mai hanesan Maromak fó para atu haloot ita-nia klamar, haloot espíritu ne'ebé pertense ba Maromak. Ne'e duni, iha ita-nia semana ida-ne'e nia laran, bainhira mak ita reflete, hanoin didi'ak ita-nia vida, ita-nia moris, ne'ebé dala barak tebetebes ita fó liu importánsia ba isin-lolon. Ita hetan rai-rahun ne'e kedas iha ita-nia moris. Bainhira mak ita la kumpre, la rona ba Maromak, primeiru, iha ita-nia família karik ita hetan kedas ona terus. Ita ne'ebé oin suar ba malu, aman inan ne'ebé hirus loron kalan, feen ho la'en ne'ebé maka hatudu oin ba malu, ne'e rai-rahun ona. Kuandu ita la tuir liafuan ne'ebé mak profeta mai ko'alia ba ita, hanesan ita semana kotuk dehan katak profeta ita la simu. Profeta mak ita-nia an rasik, hanesan ita reflete tiha ona. Ne'e duni rai-rahun ita hetan kedas ita-nia família rasik. I depois lori kedas ba ita-nia moris ita-nia an rasik ne'e. Ita-nia an rasik ne'ebé maka ita sente hanesan ema hotu-hotu despreza ita, ou ema hotu-hotu abandona ita, kuandu ita halo buat ne'ebé la loos ninian. Depois tama iha sosiedade nia laran, ita iha kastigu, ita iha kadeia, ne'ebé mak iha justisa, ne'ebé mak ó halo aat, rai rahun. Ó halo aat, ó terus, ó laran la hakmatek. Ema hotu-hotu rejeita ó. I tama mós ba iha igreja, dala ruma ita mós sente ona hanesan husi tanba ita-nia sala, Maromak mai hadomi ita hodi loke nafatin odamatan ninia uma, ninia igreja, odamatan ba ita, maibé dala barak ita mós sente hanesan ha'u la soin atu tama. Ita sente hanesan todan. Dala barak ne'ebé ita hadook an hela husi uma kreda, ita haree ema sira seluk ba misa, ema ba konfesa, ema ba komunga. Ita hanesan labele tanba ita kontra hela, ida-ne'e mós hanesan ita rasik la sente di'ak ho ita-nia an. Ne'ebé ita buka sees an, hasees an husi rai rahun. Simu profeta. Profeta ne'ebé mak mai ko'alia ba ita, husi hahú kedas husi ita-nia inan-aman sira, família, husi igreja, i husi mós sosiedade. Buat di'ak tomak ne'ebé mak ita halo ba malu, ida-ne'e Maromak mak haruka ninia saseluk, ninia manuain sira mai atu ko'alia ba ita. Se ita hakarak atu moris duni ho laran ne'ebé kmaan, keta halo mate ne'e sai todan, naha todan ba ita, entaun ita haka'as an ba simu nafatin profeta. Imi bá fatin ruma ne'ebé ema la simu imi, imi sei sai husi ne'ebá, liki rai rahun, hanesan sasin-hasoru sira, hodi bá fali fatin seluk. Ita husu nafatin Maromak nia tulun, ita Na'in Feto nia tulun, atu ita labele hetan dezgrasa ida-ne'e. Ita labele hetan todan ida-ne'e, malisan ida-ne'e. Atu nune'e ita bele la'o ho hakmatek ba oin nafatin. Ita agradese ba Maromak, no ita agradese nafatin ba igreja ne'ebé hato'o nafatin nia liafuan ba ita, hodi hatudu dalan ba ita. Obrigadu barak ba imi hotu-hotu nia atensaun. Maromak haraik nafatin bensaun ba imi.